La mer sidérale étale l'immobile chevelure noire. Quelle ondulation affecte l'ordre des astres, lisse le lustre des étoiles, voix latente, quand, blême frondaison, quand se dénoue tel refuge, préambule d'une impérieuse annonciation. Filigrane du sentier qui s'évase jusqu'au froissement de ses limites, jusqu'au bris d'une myriade d'écailles, recèle argenté de la pierre de l'aube. Lointain véhicule du silence bientôt dessillé, le sillage d'une alouette défait la multitude stellaire, cri des murets des silex. Gît l'ouvrage à l'encontre de la main levée. Au détour des cieux ruiniformes se parfait une brèche en deçà du mur d'ignorance. Contours affûtés des pierres dans l'aube, danse l'incendie sur la demeure qui fut. Air de schiste pulvérisé, bruine, opale, mica. Évidé, la conque céleste au pourtour du zénith. Ourlé de son propre déferlement, vaporeux, porté par l'exactitude de sa clarté, voici bâti sur le tertre où s'avère l'énigme, le hiéroglyphe de l'immémorial, un taille de l'horizon en pure lumière transmuée, et les carillons de la rosée jubilante, le silence assigné. Évadé en amont du désir, la clameur, l'appel, le fleuve d'écho retenu, lisible au miroir échoué du jour. Quelque nécessité chemine vers la certitude en son estuaire. L'indicible, visible au visage déchiré de la nuit, sourd aux lisières des fougères opaques. Sourd d'instance en ce séjour que délie le vent qui se lève. La main tendue, premier pas, plein champ. Retentit, auturière injonction, l'ouverture de la marche. Les résonances de mes pas progressivement emplissent la vacuité boréale du silence. Avide, la sphère spongieuse, embuée de leurs polyphonies émaillées, résurgence, encore annuité, cernée de doute, quand, d'un geste large et subit, l'évidence du bleu élucide les insulaires décombres des nuées résiduelles. Survient alors, horizon saturé, distorsion, le déluge de mes cris absents, insoutenable présence, tumulte alarmant. Porteuse éclairée du sentier, l'indicible parole, exilée du refuge nocturne, souffre, inexorable poussée, la lente ascension des marches de l'azur. Obstinément, proférée, écartelée, offerte à l'aveuglante limpidité du jour. Équilibre sous-tendu de la marche en marge des rivages inconnus du monde, son visage lentement défloré. Dévalent vers l'oubli les innombrables sentes fatales de l'hier incinéré que désavouent les opaques limons, vestiges du passé. Tout ce qui n'existe pas, qui est, tout ce que tait encore ce sentier, pierres infrangibles, et qui se terre, démesure voilée, parmi les empreintes de mes pas, se voue à l'approche légendaire. Mais, en deçà de la cime, Narcisse épanoui, rien ne vient au-devant, nul éclaireur pour dénouer l'étreinte du souffle, écho vitrifié. Seul présage la brise, l'onde qui défrise le temps.
Vois l'indifférente lumière, inexorable flux, souligne le galbe élogieux, aérien des crêtes, déclare en aval l'avalanche des genêts. Fertilisés de rivières de diamants, les parages du haut plateau annoncent l'altitude souveraine, l'étendue émaillée, moires étincelantes, ardoisées, proximité riveraine de l'usure du temps, absence frontalière en laquelle repose, gîte lézardé, le village abandonné. Visage aux abois de ces ruines face à l'incisive brûlure du jour, toitures éventrées, parure lugubre d'un incessant exil. Séjour dénudé, hanté d'appels muets, fossilisés, cris désunis, jamais levés, territoire démembré, le refuge ainsi désabrité, en un tourbillon de poussière, s'insinue une lourde menace. Ô démesure du silence, souffle épars, solitude accentuée. Entends l'invariable plainte des arbres morts, accoudés aux murs éboulés, vocable antérieur à la mémoire, présence au cœur de ton absence, de nul retour redevable. Désert égal au désert, miroirs et cendres, au lointain perdure l'azur. Les empreintes des pas, le vent bientôt les efface, vaine tentative qui à l'inexistence échoua. Leur distance infuse profère la mort. L'intervalle, un lieu commun où nidifie l'absolu. Demeure l'impossible quand le possible se déprend du paraître. Comprends la simplicité précaire, exclusive compagne de ton errance. Son évidence s'affirme avec la déroute de tes pas, discontinuité en laquelle s'infirme l'emprise temporelle. Te voici devenu le désert, vide de paroles et de gestes. Processionnent, âpres soliloques, les écueils de tes songes déclinants, clamant le désaccord entre la terre et ton âme. Le passé évincé, le présent estompé, une anfractuosité cristalline inaugure l'instant, la parabole exiguë. Étoile dans l'entrelacement des foudres et des glaces, confuse, sitôt perdue, ton image inachevée, narcisse tronqué, écho ensablé, se détourne, inattentive à ta clameur. Le cri d'un rapace se répercute, sentencieux, au tréfonds du gouffre. Inouïe douceur, ineffable candeur en cette offrande que parfait l'avancée matinale, les torrents argentés aux flancs iridescents de la montagne, les éclosions glaciaires simultanées comme autant de fleurs de lotus surplombant les moraines, les parois de schiste graduellement éclairées et la vallée couverte d'une ronne nacrée. Voici toute la beauté du monde, lavée, recueillie au sortir de la nuit. Toute chose en ce qu'elle est réellement, à sa juste place, désignée, prononcée au dédire du parler inutile. Ô minérale splendeur du monde, marmoréenne cathédrale, tous ces pics ruisselants de lumière, élancés à la face même du soleil. Autant de retranchements où se terre l'énigme, où sommeillent, reclus en de mystérieux dédales, des orgues monumentaux de factures antédiluviennes. Je perçois l'écho résiduel de ce qui fut, quelque primitive intuition, miroir en deçà du sens, reflet antérieur à la pensée, voix multiple, ébrasée, qui me convoque, m'interpelle, prescience d'un premier jour, outrepassant ma mémoire. Foulée décisive, prélude à l'imminente conquête du sommet. En contrebas, brumeux cocon ouaté, un monde possible
impossible est à naître. Agrippé au rocher luisant, la main dissimule l'ultime part de l'ombre, la face cachée de la mort, entre lacs de granit et de sang. Hauteur extrême du jour, s'embrase le sentier, s'éboule une falaise. Cécité soudaine, l'ascendante lumière noircit la texture argentée de l'air. Plus aride s'affirme, ingrate, la distance. Le désir, incoercible courant, au lit de sa source innommée, s'époumonne. Paroxysme du jour, sphère, murée, coulisses, clôture, l'inquiète foulée, suspendue, absente ponctuation, audience figée, l'énigme, l'indicible, le miroir confus de l'homme, asservi. Qui parle à l'orée de la caverne en ce lieu qui requiert le retour de la lumière? Aveugle, l'œil incendié, intérieur, le regard évadé du néant de la pupille, parcourt les faisceaux sanglants de l'iris hypertrophié. Acuité du bleu, la mer cosmique, l'horizontale brisée, là-bas, les échos du chaos. Fulguration de l'échine du zénith, effusion de grappes mordorées sur l'incarnat du jour, l'origine retournée. Fluide en vol, la vue remémore l'émergence des mondes, la volte-face de la terre et du ciel. Maintenant, le sol est plus doux à tes pas, tu viens d'atteindre le sommet, séjour aérien, rupture entre terre et ciel. Avec le repos s'instaure le sommeil, libre et volontaire abandon de tes mots trop pesants, qui glissent, chutent, éboulis, fracas. Ailleurs, une main légendaire qui cependant fut tienne grava les pierres de signes familiers que tu voudrais déchiffrer. Mais ton réveil affleure les parois fissurées des canyons, miroir brisé, incandescente amnésie, éclat aux couleurs tantôt crues, tantôt passées, nulle part entre le noir et le blanc. Noir, blanche, la mémoire incolore trahit celui qui l'invoque. Engrangé à la plus haute échelle du silence, le temps, l'infranchissable mur. Seuls demeurent quelques signes indistincts, souvenances minées par l'érosion. Jadis, le cœur rassemblé des pierres soutenait l'intégrité de ce haut lieu. Aujourd'hui, de méprisants regards, privés d'attention, convergent depuis les décombres vers l'avant-scène de ce théâtre séculaire. Sibylle d'Éole, oracle des équinoxes, les pierres prêtent à l'air des accents furibonds. S'opposent, inflexion des gorges souterraines, les clapotements des sources englouties. L'ignition graduelle des roches accorde les perceptions à leur juste démesure. Liquéfiées, les aspérités des reliefs sublimés, ondulent toute perspective. Le monde respire, le monde sur le point de se mouvoir. Mais d'où provient cette instance qui sacralise l'accomplissement du mirage? Miraculeuse prophétie des lames calcaires, ondoyantes ailes déployées, totem, au carrefour disjoint se dépouille de son immobilité une cohorte fantomatique. Voici que les pierres dévalent les sentiers abrupts. Vibration des pierres à boucher, fondation opportune de la voix. Parle, hors de mon rêve, hors de l'enceinte rocheuse, onde, scellée aux attraits possessifs du désert. De tangibles sonorités appareillent quand grésillent les chardons, prédicateurs de rage. Je demeure dans l'après mythique de ce site propice à notre rencontre. Réponds à l'indocile expectative qu'attise la croissante vivacité du vent.
Cercle de rose et de cristal, aube fleurie, crépuscule sanglant, ainsi présumé, le berceau de ta parole étrangère, apanage de ma langue familière. Ô toi, intemporel et secourable, écho, invisible reflet en l'azur destitué, hors d'atteinte, parle enfin, viens redorer mon visage et ma voix, narcisse qui s'étiole, viens providentiel, je chanterai. Sois présente, empresse-toi, au gré de l'immanente exigence, l'oppressante sollicitation au dialogue. Love-toi dans le repli successif des âges, soude-toi à la base sédimentaire du présent. Sois attentive, néglige le faux semblant. La mer et le désert, au confluent de nos mémoires, d'ores et déjà se confondent. Pluie d'éclairs au large du miroir aboli, l'arc-en-ciel prolonge tes cordes vocales nouées. Âcre senteur de mandragores embrasés, des voix d'outre-tombe affleurent le tertre foudroyé de tes sens énucléés. Noir sur blanc, blanc sur noir se dessine la voie d'accès à l'inexistant. Se déclôt l'ouvrage sur l'absence, la parole possible, incréée, quand, midi, vertical, prédateur, érige le mur infrangible, la signature du silence. La proximité du tonnerre occulte ta voix naissante. Retrait, dialogue suspendu des pierres muettes. Montée de cris, incohérence proférée à l'encontre du rivage nul, spirale, pareil effondrement, vrille le visage de la terre alarmée. Spirale, vers l'absolue négation ploient les chines rompues des mondes, ils sombrent dans l'intemporelle blancheur du rien. Immobilité de l'air, hurlement, stridulation, éclatement, anéantissement. Une faille affecte le marbre éphémère de la voûte céleste, l'averse s'abat, fontaine est raillée, elle s'acharne sur l'ouvrage désastreux dilacéré, se dissout l'ego, s'élabore élémentaire l'écoute primitive. Vociférer, ponctué de rires épouvantés, fuse de sarcastiques oraisons en l'acier des éclairs réfractés. Retentissement de gonds déchaînés au miroir du ciel d'ébène, la très haute réverbération des gorges profondes. Frénétique sursaut, déluge de cymbales, un vent contraire nivelle les soutènements de l'édifice obtus, la concrétion des nuées. Syncope, en l'espace ascendant des repos, l'air encore vibrant s'éprend de la pâle accalmie. Se hâte le rebondissement du soleil sur la couverture de brume, au ressaut de l'azur reluisant. Vocalise le merle de roche. Inondée de lumière blanche, la terre est engourdie comme si rien n'avait eu lieu. Solitude aiguisée, le cri de l'aigle traverse le vide. Dévorante lassitude que décrètent, incoercible, les hauts plateaux rectilignes, l'ardente mise à nu. Le chœur monocorde des abeilles structure l'unité sonore du silence et du vide, et le monde est sans voix, démuni de souffle. Morne reflet dans le regard, l'iris s'évente. Gît la main devant l'ouvrage ruiné. Ma main, impropre à saisir l'essentielle nature du monde, pétrit le sable, le sonde, puis se retourne, inerte. L'index nomme le zénith, l'interrogation en son apogée, point. Mon visage s'incline, adhère au sable, roulant la paume, les rivages bleutés de la subjugante mer des phosphènes.
tu transparais, ô terre impossible, sur le rideau de ma chair. Jardin de mes espérances, verger de mes confidences, que circonscrit d'une juvénile innocence le halo rose incandescent du soleil. Mais tes rivages s'estompent, se dilue l'enchantement, crissent désorientés les grains de sable vagabond. S'évanouit la suave étreinte, et ma main sur le vide se ferme. Ô vertigineuse singularité, que cette déraison habitant le néant, où alterne attirance et répulsion. Une figuration latente, minutieuse, invite mon image à transcender sa limite. La mort, gardienne du séjour, elle, l'incontournable tentatrice. Déclin du zénith, le soleil sensiblement s'incline vers la lande jonchée d'arbustes grimaçants. Ombreuse sollicitude des pierres que comblent les acanthes dans l'essor de leur danse. Serpent luisant aux traverses des falaises édentées, le sentier accueille le vent attiédi. Ce module itératif, l'appel puis l'exhortation à la marche renouvelée au dire du souffle rassérénant. Descente accompagnée de cascades de buis en lesquelles s'exalte crue exacerbée la vue nidifiant en inextricable opacité des arbres morts, phosphorescente clairvoyance, fractale magnificence, pourvoyeuse d'extase et de réconfort, qui, à la providence d'une halte, enivre la vue, l'âme et les sens. Plénitude, enveloppée du linceul vert grisé de l'horizon, la mer, la chevelure nacrée, là-bas, la contrée féconde. Voici que les pierres enjoignent les pas à séduire une terre inédite. Accablante tristesse en cette avancée tardive du jour, échouée sur la terre, la lumière vieillissante s'immobilise, déchue, mortelle désormais. Lancinant veuvage du soleil voilé, figé, le vaste corps de la plaine se noie en ses opaques pleurs répandus. Fleurs caduques, spoliées, mon image se reflète à l'envers de l'étang. Nulle promesse ne luit en ce regard plus noir que la nuit. Les orbites, ports démunis de phares, s'enlisent en d'insondables profondeurs. Brûlé d'un dernier feu, m'immerger en cette rudimentaire limpidité, tel est le lot de ma transformation qui vers toi me conduit, ô terre invisible qui en moi sommeille. En cette cruelle absence d'alternative chemine l'innommé, le voyageur égaré, la rose des vents à la proue des sentiers, lui qui, d'une éternelle jeunesse, entre l'ombre et la lumière, lui. Sur la page blanche, les empreintes des pas inscrites, les ombres des pierres projetées, lambeaux de paroles rassemblés, le hasard essaime tout au long du chemin. De l'ordre inapparent émane le sens en énigme assignée. Redite, martelée, rectiligne, alentour de laquelle s'énoncent exhaustifs d'innombrables vocables, aux reliefs dissemblables, aux multiples couleurs. Rigoureuse persistance du rythme, incalculable richesse en ces germinations de la voix. L'espace s'harmonise. La marche, la source bruissante, ponctue le vide, comble l'absence. Ce qui fut, dans l'instantané demeure, se perpétue. Mais plus limpide encore est la vue qui supplante en son évidence la prolixe extension du poème. Plus bas, la mer fera écho au dernier cri, au dernier vers, la mer qui transporte le chant souverain en l'éphémère reclus. Phrase ininterrompue, sempiternelle répétition, l'horizontale des pas partage le monde.
Visage équivoque, double révélation, la solitude haletante reflète la vérité poignante de l'être. S'obstine le périple que cernent les extrémités de la page. Frémissante, elle prophétise le pas final s'apprêtant à fouler les ultimes fondations d'un monde illusoire. Osez, tout miroir abolit la déchirure de la page, osez ce transfuge de l'âme passante sur le parvis dénudé, le seuil de sa découverte. Voici, le bleu qui magnifie les hauteurs s'approfondit, et le jour, vers les rives obscures de la nuit, lentement se tourne. Le silence altier prêche la précipitation du dire sur l'air fertilisé. Éclosion de l'ouvrage sous l'égide de la main laborieuse. La mer, l'ouverture à l'illimité, éveille l'impérieux désir de fendre l'écume voluptueuse, authentique passion. Me voici au confluent de la mémoire et du savoir. Le soleil, mon regard s'oppose. Voici venue l'heure opportune. Afflux, écueils stellaires, les résurgences du fleuve, donnant voix aux astres défunts. Verticale éblouie, l'espérance unit le delta des songes au zénith absent. Éclaire, au ralenti, ambré, ma vue de quiétude inondée. Agonie du jour, écriture aux ombres ordonnées. Évanescente écharpe empourprée chevauchant l'azur, brumeuse couverture orangée recouvrant la mer, et le vert qui épouse le bleu, l'extase violine des lointains, l'oasis à portée de mes mains. Peinture d'une délicatesse infinie, musique amplement accordée. Brasillante moire, ourlée des accents cuivrés du crépuscule incarnat, la houle s'irise des accords soyeux de l'écube immaculée. Mouvance, impromptue, des mots absents me parviennent, transparence, source, mon dire lavé suscite l'éclosion du chant du rossignol, répond, la rose et le cristal interpellent, l'asphodèle épanouie, le cœur consacré sur le site où se pâment les nervures dorées des lierres. Muette tendresse de ta voix, labiale aux sphères insonores dédiées, quelque perfection de l'adieu s'énonce en ce salut pathétique. Ici, les confins du désert, là où le temps s'assoupit. Morte saison, mes pas feutrés prélude au dénouement de la marche. Sursaut véhément, une vague déferle, son grondement se replie sur le silence, prédateur de l'oublieuse parole. Gestes intermittents, pages résolument tournées. Les vagues déferlent, lissent la plage, effacent mes pas. Les battements du cœur entonnent la récapitulation inverse de la marche. Terrible simplicité en ces zébrures dorées du sable, témoin de mots inexistants, échoués, s'écriant, dérive l'archipel de l'écrit, ses rivages désamarrés, chétive lueur recouverte d'écume, miséricordieusement sauvegardée. Des nuées de leur support, terre l'inutile douleur, le sacrifice des pleurs, désir éperdu. Frissonne la mer, la page, uniforme, déserte. Dire ta blancheur, ta nudité, l'offrande de ta parole inassouvie, l'être, au-delà de ton inexistence, en cette sublime alliance réconciliée, l'essence de la mort apprivoisée. En ta vacuité absolue, sphère où s'absente ton image, se brise le miroir du sommeil. Nulle part démesure repose Narcisse délivré de l'attente. Pure souvenance de ton enfance légendaire, écho, terre docile à l'aube du regard,
Vois, dans l'éloignement du temps, les cris aveuglants du jour retombent en cendres. S'amoindrit notre blessure, et mes paupières graduellement se ferment. Émerveillées, mes lèvres effleurent ton calice, les sépales vermeils du soleil noyé, l'intimité, le miel de notre mort si douce. Étendue aux perspectives fuyantes, la page miniature que sertit la distance se vrille en l'abîme où s'éteignirent le soleil puis le jour. D'un vert prompt à se diluer, l'horizon souligne l'unité de l'ombre. Or, outrepassé du hiéroglyphe essolé, l'appel tragique du courlis proclame, mélodie échue, l'immémoriale agonie en cet iris qui fut. Or, du lieu nul provient l'irruption sidérale, l'inaccessible brèche en l'infrangible muraille de la nuit. Sourd, parapole friable, micas émietté, l'âme impersonnelle, vacante, évadée du terme exigu. Irrésistible attraction, tu te déploies infiniment, libre en vol de tes paroles, de tes gestes. Immatériel, transmué, te voici devenu l'espace. Quel visage maintenant transparaît défiant l'agonie des formes, quand déhiscente constellation du zénith resplendit en son éclosion telle opalescente chevelure étoilée, quand l'aurore boréale nourrissant l'ombre de ses lèvres pourpres et suaves consomme l'absence et la mort. Empreinte de plénitude océane, tu t'éveilles, antérieure à toute vie, scintillante rose des sables stellaires, vouée au vent propice, ravivant les braises des mémoires languissantes. Rose ouverte que dévoile l'étole froissée de la brise. Voile hissé sur les antiques fondations des nuits. Clairière restituée aux accords de ta voix, tu convies le navire des songes en partance, confiant au hasard de ta muette certitude le primordial désir de naître. Ainsi illumines-tu l'autre visage de la mort. Processionnent, épars, circonspects, quelques îlots de brume, la lente réédification du temps ébranle l'aplomb de minuit, rupture en laquelle se défait l'ouvrage de la rose. Solitude souveraine des pensées opaques, sur l'air désappointé où teinte le silence. La vacillante couronne d'une étoile naine atteste la fugitive illumination. Son reflet échoue au creux d'une géode que la main sans relâche s'évertuait à polir. Épris de vertige de nul fondement, l'index, en mal de ne pouvoir nommer, se rétracte. La main, lasse, relâche l'étreinte, laisse choir la géode qui se brise, tintant l'air absente de ses cris atrophiés. Ces miroirs multiples que maintenait l'ordre du chaos, issus naturellement du rien, désormais morcelés, gisent, insignifiantes prophéties aux ramifications émondées, irriguant tout au plus le vide de leurs cendres. Se réverbèrent, oublieux, les vestiges éclatés d'une étoile morte. Déconstruite, décline l'humaine tentative qui ne sut préserver ton essor limpide et gracieux. Quel impossible ailleurs, entrevu cependant, requis mon attention. Ici, mon regard s'étiole, imprimé des ténèbres de sa déconvenue. Sombre le rivage, indifférent. La main levée, alléguant quelque inénarrable promesse, signe le néant, sonde définitivement le vide. Quelle espérance, soucieuse de sa pérennité,
ainsi meurt avant de naître. Elle équivoque, la main s'enroule, retombe, finalement, elle s'endort. Incréé demeure ta parole, gravité insondable, profondeur absolue, que reflète, inchangée, la mer sidérale, étale, l'immobile, chevelure noire.